Guanajuato, un État chargé d'histoire, et dans chaque recoin un trésor caché que je vous invite à découvrir. Cet État est considéré comme la porte du Mexique. Dans la partie centrale du Mexique se trouve l'État de Guanajuato, entouré des États voisins de Aguascalientes, San Luis Potosí, Querétaro, Michoacán et Jalisco. Il existe de nombreux hôtels qui gardent en secret le charme de cet État. L'éventail du choix est plus que généreux pour le bonheur de chacun. Allez vous promener à travers ces rues colorées qui vous guideront jusqu'à la place de la Paix. La basilique, l'église de San Diego, de Alcalá, l'université de Guanajuato, l'autre église de San Diego et le fameux monument à la gloire du guerrier Pipila. Je vous conseille d'aller admirer le musée de Diego Rivera et de découvrir son œuvre si fameuse au Mexique et dans le monde. Vous trouverez également, dans une très belle maison du XVIIIe siècle, le musée iconographique du Quijote, qui est un des rares musées du Mexique à dédier son œuvre à un des personnages de la littérature espagnole, Don Quijote de la Mancha. Le théâtre Juárez est un chef-d'œuvre du néoclassique, sous le regard vigilant de ses 8 muses. Alhóndiga de Granaditas, lieu important de la Révolution mexicaine, qui garde en son cœur les peintures de José Chávez Moral. Plongez dans le folklore en visitant le marché Hidalgo, construit sous Porfirio Díaz pour devenir une gare avec ses halles à la Baltar. La mine de Valenciana vaut aussi le détour. Découverte au XVIe siècle par Juan de Reyes. Cette ville est remplie de petites places et de balcons fleuris. Guanajuato est très connu pour ses momies, pour lesquelles moult mystères restent encore à découvrir. Léon est une ville qui a su conserver ses charmes de l'architecture coloniale. Un des bijoux de cette ville de Léon reste indubitablement la fameuse galerie Jesús Gallardo, où vous trouverez et vous pourrez admirer les peintures de José Luis Cuevas, Jesús Clemente Orozco, Rafael Coronel, Rodolfo Morales, Manuel Felgueres et Francisco Toledo. Pour le Grand Journal, Georges Goubert.